I glywed fod fi'n pwysi bron 18 stôn yn anodd credu ac anodd I glywed. Felly roedd y fam o Aberystwyth yn benderfynol o fynd amdani ar ddechrau'r cynllun. Wow, mae hwn edrych yn lyflu. Wyt ti'n mwynhau diwrnod un o'r cynllun bwyta? Ie. Sut mae'n blasu? Really da. Ydyn mae meibion Harry a Iago yn joio cynllun Sioned hefyd. A braf gweld Iago'n dilyn fideos teulu ffit hefo rei sydd ar YouTube am 9 bob bore, tra bo Harry am roi cymorth efo'r cardio. Mae Harry wedi gofyn I fi rostio fe. Pwy sy'n mynd I ennill, Harry? Fi. Oedd hwnna yn really nice a bach o normality yn yr amserau yma. Harry! Dwi eisiau defnyddio'r amser dwi'n mynd allan I rhedeg neu I wneud unrhyw fath o ymarfer corff a cael awyr iach I bod amser teulu. Mae Gethin, partner Rhiannon o 8 mlynedd, yn gefnogol iawn iddi. Mae gallu fod yn y gyfal ar ei hunan, bach yn galed ar ei hunan am y chwaith. Ond cymryd digon o drive yn ei I mynd I wneud fel gwaith cyfforol, mynd am run neu mynd I gym, mae'n moyn wneud y beth yma. Ar y funud, ni'n stryglo I fwyla amser, ond nawr, wrth wneud FFIT Cymru, sy'n choice da. Mae rhaid I fi wneud e. Mae'n cael ei nabod isau. Dwi yn chwysu. Oedd hwnna siŵr fod un o'r rhai fwy o galed I fi wneud. Dyna sesiwn ffab, dwi rili yn teimlo'n dda. Mae Rhiannon wedi cael ei hysbrydoli I newid ei herferion yn dilyn canlyniadau y prawf meddygol. Os nag wyt ti yn wneud newidiadau I faint o siwgr sydd yn dy gorff di, cyn bo hir ti'n mynd I fod yn pre-diabetic. Dwi'n teimlo blinder ma heddi, dwi really wedi blino. A dwi'n teimlo jyst bach yn fflat. Mae corff fi'n amlwg mor arfer I cael mor gymaint o siwgr. A mae'n sioc i'r system I ddim cael siwgr o gwbl. Neithwr nath Iago ddim cysgu trwy'r nos, so mae beth o'n i'n disgwyl, mae byth wedi. A dyna fe yn deffro. On cue. Mae hen arferion yn dechrau poeni'r fam 29 oed. Dwi'n ffindio Harry'n gofyn fwy aml nawr bod e adre. Allai cael treat o drama mi, allai cael creision. Fi'n meddwl mae habits wael fi wedi rwbio off yn Harry bach achos mae fe'n gofyn yn lot fwy aml am y snacks yma.